õhtust. On neljapäev, 14. jaanuar. Kohe teeme kokkuvõtte Tallinna tähtsamatest sündmustest. Mere ääres jalutada on mõnus ja selleks tekib üha enam võimalusi. Koerad ja kassid jõuavad aina tihedamini varjupaigast koju tagasi. Kohe kõigest lähemalt. Tallinna uudised alustavad. Tallinna avab üha enam merd linnastele. Siin on väga hea jalutada, see on nagu mere õhk kogu aeg ja ma mõtlen, et see on väga kasulik tervisele. Arte gümnaasium saab remondiga juurde hulga uut pinda. Nüüd näete, see sööklasaal läheb 6 meetrit laiemaks ja see annab meile tunduvad rohkem õpilasi mahutada söögi vahetunnil. Tallinna loomade varjupaigast leiab igal aastal järjest enam loomi tee koju tagasi. Inimesed on muutunud loomapidamise osas teadlikumaks, inimesed kiibistavad oma loomi rohkem, mis tähendab seda, et me saame loomi kiiremini koju saata. Mitmed Tallinna koolihooned on sel aastal remondis, et minna uuele õppeaastale vastu paremates tingimustes. Varsti on linnal enamus koole esimese ringiga korda tehtud ja võib asuda uuele tiirule. Hetkel on töös Tallinna Arte Gümnaasiumi, Lasnamäe põhikooli ja Tallinna Mustjõe Gümnaasiumi rekonstrueerimistööd. Samuti on töös Tallinna muusikakoolihoone Narva maanteel, kuhu lisandub pea 500 ruutu pinda. Seoses õpilaste arvu kasvuga alustatakse Tallinna Meriväljakooli ja Pirita Majandusgümnaasiumi koolihoonete täiendavate koruste juurdehitustega. Sellel aastal tellitakse juurdehitusprojektid ka Kivimäe koolile, Nõmme Gümnaasiumi põhikoolile, algab ka Vestholmi Gümnaasiumi ja Tallinna Reaalkooli juurdehituse projekteerimine. Nõmmekad, olete kaua oodanud Nõmme Gümnaasiumi spordihooned, Nõmme spordihoone nurgakivi asetamine kohe-kohe toimub ja siis ka sügiseks peaks see kooli spordihoone valmis olema. Tallinna Arte Gümnaasiumis Mustamäel oli remondi plaan juba ammu. Kool saab endale nüüd uue kattega staadioni, 2 lisaväljakud, suurema võimla, uue amfiteatri ja välisõppealad. Tunduvalt paranevad ka Arte Gümnaasiumi sööklatingimused. Et varem see sööklasein asus meil siin. Nüüd näete, see sööklasaal läheb 6 meetrit laiemaks ja see annab meile tunduvad rohkem õpilasi mahutada söögi vahetunnil. Varem meil mahtu siia 220 õpilast, nüüd me loodame, et mahub 330. Kaasaegsemaks muutub ka kooli ujulaosa, luuakse eraldi sissepääs ujulasse, lahendatud saab ammune riietusruumi kitsikus ja juurde tuleb inventariruum. Kuna meie ujulad kasutavad spordiklubid ja alati oli see probleem, kus nad saaksid hoida oma varustust. Sarnaselt Arte Gümnaasiumile teeb totaalse muutumise läbi ka Lasnamäe põhikool, mis saab samuti uue ja suurema spordihoone ja staadioni. Juurde tuleb õuesõppeala lavaga aula ja multifunktsionaalne mänguväljak. Arte Gümnaasiumi ja Lasnamäe kooli rekonstrueerimistööd lähevad linnale maksma mõlemad cirka 14 miljonit eurot. Tallinn on merelinn ja kui nõukajal tehti kõik selleks, et inimesed mitte mingil juhul mereäärde ei pääseks, siis praegu on suund vastupidine. Aina enam avaneb rahvale mereäärset linnaruumi. Kõnnin praegu siin mere ääres ja mõtlen, et miks ei võiks olla nii, et alustan näiteks Viimsist ja kõnnin välja kuni Kopli liinidele. Kohe uurime, kas sellist ideed jagavad ka näiteks meie linnakodanikud. No siis ei tak, по-моему, много открытого пространства. Куда уж еще больше? No Koplis, там нету. А дело в том, что я Копли совершенно не знаю. Я живу в центре города, и если я там была 2 или 3 раза на Штромке, то это хорошо. Siin on väga hea jalutada, see on nagu mere õhk kogu aeg ja ma mõtlen, et see on väga kasulik tervisele. Perspektiivi siis, чтобы больше было. Ну, хотелось бы, чтобы тут был пляж. Kui me vaatame ajalooliselt välja kujunenud Tallinna mereäärd, siis seal olid suuresti sööstused, mis me täna näeme, et on ära kolinud või ära kolimas. Noh, näiteks kui me vaatame Noblessnerit, siis veel 5 aastat või 10 aastat tagasi remonditi seal laevu. Täna on see selline atraktiivne, võib öelda, et uus linna süda. Vaatame lennusadama või lennumuuseumi, siis mõned aastat tagasi oli see selline suletud territoorium. Täna on see üks Eesti number 1 muuseumi, ma ütleks niimoodi. Kui tõesti kesklinna läheduses pole olnud oluliselt raske mere äärt linnastele avada, siis väljakutse ootab Koplipoolses Põhja-Tallinna merepiiril. Lisaks Paljassaares asuvale kalatööstusele on siin veel mitmeid probleeme, näiteks militaarsadam. Kõik see praegu, mis algab siin linnahalli äärest ja kõik nagu väga ilusti nagu praegu areneb ja on avatud ja järsku me peame läbi mitmeid kvartaleid väga ebasobivalt.
Ja mida see tähendab? Kui muidu ma jalutaks või muidu me jalutaksime ilusti jala või rattaga läheksime, siis see ebamugavus tekitab olukorra, et enamik inimesed teeb autoga. Nõmme linnaosa alustab homsest lume väljavedu. Töödega alustatakse nende tänavate äärest, kus autod pargivad teega rööbiti või mille ääres on kergliiklustee. Linnaosa töötajad jälgivad, et sahkamise käigus ristmikele kuhjunud vallid ei hakkaks nähtavust piirama. Lumekoristuse ettevalmistamisel antakse märkidega teada, kui autod on vaja mujale parkida. Kõrval tänavatel puistatakse aga libeduse tõrjeks graniitsõelmeid. Ühe kuupmeetri lume väljaveo hind on veidi üle 9 euro. Lumi viiakse ladustusplatsile Silikatsiidi tänaval. Tallinna kaasavas eelarves esitatud ideede rahvahääletus algab järgmisel esmaspäeval 18. jaanuaril ja kestab kuu lõpuni. Hääletuse tulemused selguvad 1. veebruaril. Kaasava eelarve ideede rahvahääletusel saab osaleda vähemalt 14-aastane tallinlane. Iga üks saab anda poolt hääle kuni kahele endale meelepärasele ideele oma linna osas. Hääletada saab internetis ja paperkandjal linnaosa valitsustes koha peal. Kaasava eelarve kodulehel saab praegu ideedega tutvuda. Hääletuse lingid aktiveeritakse 18. jaanuari hommikul. Kokku saadeti kaasavale eelarvele 420 ideed. Kaasava eelarve suurus on 800 000 eurot. Tänane karge ilm ja lumerohkust tõi sadu inimesi Harku metsa suusatama. Sealne metsa raba koguvad aina enam populaarsust sportimise ja ajaveetmiskohana. Seetõttu on linn otsustanud võtta kaitse alla selle osa Harku metsast, mis Tallinnale kuulub. Harku metsa kohaliku kaitseala võtmise otstarbekust on analüüsitud kahel korral 2008. ja 2018. aastal. Viimases ekspertarvamuses leiti, et kuigi roheala säilimine on tagatud ka planeeringutega, on kaitseala moodustamisega võimalik Harku metsa kaitset veelgi tõhustada. Linn soovib osa Harku metsast kohaliku kaitseala võtta. Meie nagu kõige suurem eesmärk on säilitada seda keskkonda. Ehk siis, et sinna ei tuleks uusi arendusi või siis läbimurreid ja vastupidi, et meil oleksid erinevad sellised rohelised keskkonnad üle linna ja nad oleksid omavahel roheliste koridoridega seotud. Harku metsa ja raba kasutavad aktiivselt nii tallinlased kui ka Harku valla elanikud. Paraku ohustab Harku metsa loodus- ja puhkeväärtust üha kasvav kasutuskoormus, mis tõttu on vajadus reguleerida Harku metsa ja raba alakülastust. Harku vald on Harku metsa kaitsenud oma üldplaneeringuga. Juba esimeses üldplaneeringus 96. aastast oli see ala kaitse all, kui hoiu- ja kaitsemets 2013. aastast kehtib uus Harku valla üldplaneering, kus siin on rohevõrgustiku tuumala Harku mets. Aga mida see täpsemalt tähendab, et oleks nagu kaitseal, kas ei tohi siia ehitada või mida siin teha ei tohi? Rohevõrgustiku tuumala on tegelikult elustiku ja elurikkuse kaitseks ja see välistab siin igasugused ehitused. Välja arvatud siis sportimise ja virgestuse eesmärgil mingid minimaalsed ehitused, et on nad siis niisugused jõulinnakud või sellised asjad. No selle Tallinna sammu valguses, mida Harku vald ütleks Tallinnale Harku metsa kohta? Väga hea, et ka Tallinna linn Harku metsa kaitseb. Et lõpuks ometi tuli see ära? Jah, lõpuks tuli ära. Tallinna loomade varjupaika satub igal aastal umbes 1000 looma. Rõõm on aga tõdeda, et aastat leiab aina enam loomi tee koju tagasi. Põhiliselt on just kassid ja koerad need, kes oma peremehega uuesti kohtuvad. Põhjus, miks üha rohkem kasse koju jõuavad, on kindlasti see, et inimesed kiibistavad loomi rohkem ja otsivad aktiivselt ka ise oma lemmikuid taga. Kasside puhul, et kui siin 2015. me viisime sisse nii-öelda korra, et kassid peavad olema kiibistatud Tallinna linnas, siis algselt oli neid kiibistatud kasse, kes koju tagasi said kuskil 10% ringis, siis praeguseks on juba üle 70%. Varjupaika Paljasaarel on tavapäraste kasside ja koorte kõrval jõudnud ka papagoisid, kääbussiile, rotte, kilpkonni, merisigu ja kodukanagi. Iga aastaga jõuab varjupaika rohkem ka küülikuid, kes on populaarsed lemmikloomad, kuid keda võttes inimesed ei arvesta sageli sellega, mida loom vajab. Arvatakse, et
kui nad võtta, siis nad jäävadki sellisteks hästi pisikesteks lemmikloomateks. Tegelikult küülik, täiesti normaalne, et küülik kaalub 4 kilogrammi näiteks. Ja teine asi on see, et nad elavad et pikalt, et nad ei ole rotid näiteks 2-aastase elujaaga, vaid küüliku jaoks keskmine elujaaga on 8-12 aastat. Loomad jõuavad varjupaika mitmed moodi. Osad leitakse tänavatelt, teised loovutavad oma kunagise lemmiku varjupaigale. On olemas ka nii-öelda millerdajad, kes tegelevad teadlikult loomade paljundamisega, et need hiljem maha müüa. Tema on, ongi põhimõtteliselt siuke ehtne näide, mis võib juhtuda, kui... Loom saabub siis nii-öelda millerdaja juurest, et noh, me ei tea, saa tema puhul täiesti 100% kindlad olla, aga näiteks selliste pärslaste laadsete puhul siis on väga tavaline see, et neil silmad eritavad siukest nagu nõret, et tema puhul on ka märgata, et noh, silmad tal just kõige puhtamad ei ole, et see on ka siukene paljundamise tulemus. Kui keegi tunneb soovi pakkuda omalt poolt peremehete loomale kodu, võib oma lemmiku leida kodulehelt varjupaik.ee. See väike arvas küülik siin oli samuti hüljatud siis koos puuriga lausa, aga kes soovib endale teda, siis otsib kodu, nii et tulge järele. Õige aeg on otsida välja suusad ja kelgud, sest krõbedet, külmakraade ja lund jagub ka nädala lõppu. Reedeöösel on pilves selgimistega ilm ja sajab nõrka lund. Puhub kiirde ja põhjatuul 3-9, puhanguti kuni 13 meetrit sekundis. Külma on 8-13 graadi. Päeval on pilves selgimistega ilm ja sajab nõrka lund. Puhub kiirde ja põhjatuul 3-9, puhanguti 13 meetrit sekundis. Õhtul tuul nõrgeneb. Külma on 7-12 graadi. Laupäeva öösel on pilves selgimistega ilm. Puhub põhjakaare tuul 2-6 meetrit sekundis. Külma on 4-9 graadi. Päeval on pilves selgimistega olulise sajuta ilm. Puhub idakaare tuul 1-4, puhanguti kuni 8 meetrit sekundis. Külma on 4-10 graadi. Pühapäeva öösel on pilves selgimistega olulise sajuta ilm. Tuul on nõrk ja muutliku suunaga. Külma on 8-13 graadi. Päeval on pilves selgimistega ilm ja kohati sajab nõrka lund. Puhub läänekaare tuul 2-8 meetrit sekundis. Külma on 4-9 graadi. Õhtupoolikul langeb temperatuur veelgi. Olulisemad pealine teemad on nüüd läbi vaadatud. Tallinna uudised on taas teie ees juba homme õhtul kell 18.45 kanal 12. Ilusat õhtu jätku!